¿Cómo están? Esta es la segunda parte porque se nos cortó el video y les iba a enseñar mi plastilina casera que ya les enseñé a hacer. Miren cómo quedó. Y es súper, estirada. Ah, sí. Sí, Y huele sí, súper rico. Quiero. Huele. Me provoca comerla. Sí. Bueno, amiguitos, espero que les haya gustado este video. No se olviden de regalarnos un like, suscribirse. Se me fue mi sandalia. Y comentar. Amiguito, le cuento el chiste. ¿Qué tiene un camello con 3 lobas? ¡Embarazo! Chao, amiguitos.